Mada uaisei, me a ungil tutau Sadoi, me a ungil tutau el mo er a rorrenges me a romes er tia el program er kid. E dirrek el kmal el sus me a omengull el mo er a Rubak el Dios, e Sadoi, tia el beluad el mo klebokel. E kid tia el weekend e ng mla er ngii sel chais el uasei te mlo terung el chad a ua el bo el betik er tir el uasei te smecher er tia el rakt. Di sel domes a beluu er a Belau e kede klou a rengud el ng mlo ngii a se ng ngar er ngii a Rubak el omekngeltengat er a beluad. E kmal tokubets el sus me a omengull el mo er a Reklai me a Ibedul, me a Bilung me a Ebil Reklai, me a rubekul Belau, me a remechesil Belau. Dirrek el kmal sus el mo er a President er a Republic er a Belau, me a cabinet er ngii. President er a Senate, me a rokui el senators, me a Speaker er a House, me a rokui el delegates. E me a ungil tutau e Sadoi, e tia el program er kid a kede mo mesaod er sel duk me se ng ikel turkung er kid el domdasu el mo kudmeklii er a chelsel a di mereched el taem el uasei ng mo ngar er ngii a klikid el dengki, me a lechub e ng olbiil el bo dousbech el mo sebeched el kuk ngosechekl el mo er sel duk me se ng ikel melemolem e klikid el omeruul el sebechel kudmeklii tia el beluad me ng klebokel el mo er medad. Sel klikid el dengki me a lechub e ng olbiil a ngar sel number 7 el ikel turkung er kid el dul omdasu el mo er ngii. E sel domes er ngii er chelecha el taem e kede kmal ngeltengat el ng betok el beluu a beluulechad a omes er kid el mekekerei el beluu e klikid a beluad, me ng sorir el olengeseu er kid el me mengedmokl aika kid el program. Me kede kmal ngeltengat el ngar er ngii sel program er a India el ngiltiterir a reterung el ked el mong e train er tir, e mlo telkib el ngar er ngii a kerior el mo er ngike el chimong me ng mirrael, e ng di ngar er ngii a chimong el millemolem el omelmii sel program, me ng mle tilobed e ua el kede omekedong er ngii el uasei ng ikei kid el klikid el dengki er a mekekerei el olbiil el kora ua el consultant er chelecha el taem. Ngii el ngalek a Jaylin Kebekol, ng oureor er a state er a Beliliou e kmal mesaul e Sadoi el mle ta el taem el obengkemam el kudmeklii a program er a el mo mesaod er tia kid el klikid el olbiil. E kongei el melemolem el olengeseu el mo er a sel sebechel el kudmeklii. E se er a letobed er a skuul el mei, e ng dimlak di mle el ngar er a Belau el kuk di mei el mo er a osisiu el ureor, tia el osisiu el ureor. Osisiu el taem e sel college el ua el bla er ngii, el mla training er ngii, sel skuul el bla training er ngii er a India a millekoi el mei el uasei ng mla mo er ngii a ikel kuk mekekerei el kora olbiil el sebeched el kuk odurokl el eko er a Belau me kom kudmokl. Ng di kede ngeltengat el tia el Belau a mla mokdubech sel duk me se ng BANGO, sel Belau Association of Non-Governmental Organizations. E a tirke el mengeteklel a BANGO a kmal mesisiich el oureor, me te mla mo, kede mla mo ua de kora obengkel sel kuk me, duk me se ng PIANGO el ngar er a chelsel a Pacific el kuk represent aika el NGOs. Aika el beluu er a beluulechad er chelechang a omes aike kid el meklou el chad e omes el uasei ng tirkang a oureor el obengterir a ikel mekekerei el chad er a beluu, el ikel diak el lodengei me a lechub e ng dirkak el morrenges a ngklir er a chelsel a tia el beluu er a Taiheio. Me ng ngeltengat e te mle contact er a PIANGO el uasei kam siik el uasei ngera el organization me a lechub e ng kora obis el ngar er a Belau el sebecham el kora did er kemam el mo er a Belau e dongedmokl aika el program. Me a PIANGO a mle contact er a BANGO me a leadership er a BANGO a kmal mle mereched el hensi el uasei ng sebecham el nguu tia kid el program. Sebecham el nguu tia kid el ngeso el mei. Me se er a lenguu tia el ngeso el mei, e ng kmal ungil e ngeleked a ngar er ngii el ngar er a training, me ng mla mo merek el ngar er a training. Me ng tia el leadership er a BANGO a mlo liluut el mo kaumeeting e a sei, ka me dosiik el uasei ngera el sel a beluu er a Belau a sebeched el kora ngosuterir el. Me sei kid a ki bo mo talk show, e kede ngeltengat el Tafas el chad er a mekekerei el chad er a beluu er a Sonsorol a mla ulerrenges er tia el program e bai mle di tir el mlei el sorir tia kid el program. E me te liluut el meet a remerreder er tirka el mengeteklel a BANGO e uasei, ng ungil denguu el mo er sel, e sei kid a kot el kora cheroid e kekerei el beluu el kmo kede mo ousbech aika el dengki el ousbech a cheluch, aike el mo mekngit el oil me a lechub e ng cheluch, aike diak el sebechel olab el mo er ker e kmal cheroid Belau, me ng ulterekokl el kmo ng mo omars a ikel iremono el ousbech, e ng sebechel tomellii a chutem me a debel a beluu er a Sonsorol. E kemiu, kid a medengei el chad er a Belau el uasei a Sonsorol a ta er a kot el ungil beluu el obo er ngii me betok a bek el bedengel a ngikel me a charm me a beluu a kmal klebokel. Me ng soad el omuchel el ua de kora mo omuchel er sei kid, e start er sei kid el program el uasei, ika mekekerei el olbidel, ng di ng ua lousbech er a sils el melai a klisichel, e se klebesei a rengalek. E sei kid a ta er a dirrek el klou a ultutelel el uasei bebil er a taem, e ng a rengalek a ousbech er a ungil dengki, me a lechub e ng ungil olbidel, e mo sebechir el ungil mesuub, me a lechub e te meruul a urerir. Me kede kmal ngeltengat el ngka kid a president er sel task force el mlo sebeched el me longtir me ng mei er a program er chelecha el tutau, me ng a bekusad a ikel meeting er tir me a sei kid el Barefoot College, e ng bai meringel a bai el bo lsodii el uasei, me se er a bo el kau meeting, e chelecha el taem e ng kede di ngar er a seng, kede mo er a seng Zoom. Kede kora di kadecheduch er a ikad el TV, e kasoes e kadecheduch. E te mle kadecheduch el uasei ng mo ngerang a teletelel sel bo longetmokl er ngii. E a bangko a dirrek el obengkel a Barefoot College, e kmal support er a task force el uasei bo lsebechir el mechelii tia el program, e me a klebesei el olemolem el mo er a ikel bebil er a iungs, me a lechub e ng bebil er a ikel tengtengil a beluu er a Belau el ua el cheroid er Oreor. Me a dolengit er a Kaipo er Iung me bo el kora di smodii sei kid el program er tir, e te milkerang e mo kmal interest er tia kid el duk me a seng klikid el dengki me a lechub e ng olbidel. E, me a ungil tutau, e ng mla medung a sus me ak kmal di mo olturk e di kora di rider sel tekingel a kor. E, ngak a ngklek a Kaipo er a Iung, le ak kmal dirrek el soak el kora di orrenges a kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el orrenges er tia el talk show er chelecha el tutau, me a rokui el chad el dirrek el kora omdasu er tia el ureor el kirel a klikid el dengki el bo dousbech er ngii er a beluad er a ta er a klebesei, ng dirrek el mo uchul a protect er a beluad er a telemellel a dousbech aika kid el ua cheluch me a ngerang, klel ng dirrek el mo pollute er a debed me a beluad. Tia el The FAS, Sonsorol State Men's Association, or NGO, non-government, not for profit organization, el members er ngii a rechad er a Sonsorol, el both ng sechal me a redil me a rengeasek me a remeklou el chad, e ng di ng kemam el sechal a ua el ki mo orurt aika el activities er a tia el NGO. Organization er kemam a ulemuchel er se er a June 26 er a 2016. E a members er kemam a ngar er ngii a 50 el mo bedul a 60 el members el rechad er a Sonsorol, el kiei er a Sonsorol, me a kiei er a Oreor, me a dirrek el kiei er a ikrel Belau. Tia el bangko, a Mister Basilius a mle introduce er ngii, ng di tiang a lak cheleuid e kora tia stand for Belau Association for Non-Government Organizations, uaisei? Uaisei. E tia el organization er kemam a kmal dirk mlo beches el member er tia el organization. E a bangko a ng ta er a chelechad, ng di ng rokui el members er tia el bangko a dirrek el ngar er a kuk individual el organizations er tir el mei el mo part er tia el one el klou el organization, el kuk organization el kirel aika el rokui el NGOs er a beluu er a Belau. Me ng through tia el bangko, e ki mlo ngeltengat el kemam el kuk organization er a Sonsorol a milengilt el mo nguu tia el klou el opportunity, tia el techall er a grant, e dirrek el techall el mo er ngii aika kid el solar lights, ng olbiil el ousbech a di el a sils el mekard er tia el dengki er aika el blai. Ak kora di mo ochotii a siasing er a beluu er a Sonsorol er chelecha el taem. A obliil er a Sonsorol, a ngar er ngii a klou el iungs er a Sonsorol State, ngar er ngii a Sonsorol, me a Fanna, me a Bul, me a Meriil. E chelecha el taem ng beluu er a Sonsorol me a Bul a lekiei er ngii a rechad, Ng di Fanna me a Merichel a diak a rechad er ngii. A dongu er a beluu er a Songesol, e ng ngar er ngii a kmeed el 13 el obliil el ngar er a beluu. E ng diak a generator el mekera a dengki er tia el beluu el uai a beluu er a Beliliou me a lechub e ng Ngcheangel me a lechub e ng Ngeaur. A Songesol a dirk ousbech a battery me a solar el mekera a dengki er aika el dersta el obliil. Me tia el techall a ki mera el uaseng me a kora mle meang el chais el mei er a rechad er a beluu le ng aki kora kmal di osiik a techall el mo, ki mo olab a solar el mo er a belumam. Ng di chelechang tia el techall el mla er a India Grant a omechar a solar lights, e odurokl el mei er a beluu, e ng diak el di el meskemam aika el solar lights e merekong. A NGO er a DAFAS a ua el bo el facilitate er tia el ureor el olab aika el solar lights el mei, e dirrek el oureor el obengkel ngka kid el ngka el mla nguu a training el kirel a maintenance me a installation er aika el lights. El kuk mo oureor el obengterir a rechad er a beluu, el train er a rechad er a beluu er a teletelel a installation me a teletelel a bo dongedmokl aika el lights sel bo domerek el install er ngii er aika el blai. Me ng sei kid a ureor el kora omes er ngii el uaseng sel aki mla mengedecheduch er tirke el chad el loruul er tia el ureor a ngka el redil a ngklel a Melinda, el oureor el deruul er a daingak er a Australia, el ngii a Barefoot College a ngklel el daingak. E ki mla oumeeting el obengkel el deruul er a internet, aki ulu Zoom conference call. Ki ulu meeting me aki mla dedu, e mla mo kaudengei el kirel a teletelel a ureor el uaseng oingerang e ng mo sebeched el omuchel a ureor, e dirrek el ng kora mo ua ngera teletelel a udoud, ua ngera klungel a udoud el mo kakerang el kirel a tia el ureor. Me ng sei kid e ki mlo ungil medengei el kmo se tia el project a diak el di el Belau, me ng tia mera er ngii, tia el grant a omechar aika el solar lights, e odurokl el mo er aika el bek el beluu er a Taiheio el outlying states, aike el mekekerei el iungs el kiei er ngii a rechad el diak a generator tia el beluu el omkar a dengki er tir. E dirrek el promote a tekoi er a ureor el mo er a redil el kiei er aika el beluu. Le ng diak el ngerang, kede kora mo telkib el obes el uase a redil te dirrek el kmal sebechir el meruul aika el, meruul aika el ureor a dengki, e dirrek el sebechir el mo melai a training, e kmal dirrek el sebechir el mo olisechakl er kid a teletelel aika kid el ureor. Me ng okiu sei kid e Sadoi, aki mla rullii a agreement el obengkel a Barefoot College me tia el DAFAS Men's Organization el mo dmak el oureor el kudmeklii tia el mo olab aika el solar lights el mo er a beluu er a Songesol. Me aki kmal mereng a sulel a BANGO el ua el kora ureor el esa oeaol el olab aika kid el ngeso el mei er aika el organization er kid. E oi, me sei kid a kora kuk mle experience er kemam e. Sulang Kaipoi, tia el klungel a udoud el mo ousbech er ngii el sebechiu el oba el oureor el kudmokl aika kid el solar light el mo er aike el 14 el household er a beluu er a Sonsorol. Aki di mle mesa ngka el chad er a Barefoot College a di mle daitai el uaseng mo telang aki bo mousbech er ngii. E estimate er kemam a worth er a around 50,000. El di kede di omdasu er a bilas me a labor el me a kora di coordination er tia el ureor, e ng estimate around 50,000. E sebechel provide a equipment el mekar a ikel 14 el household er a. Uaisei. Each el household a mo er ngii a light er tir, solar light er tir, el set el obengkel a ikel rokui el equipment er ngii. E a rechad er aika el blil a mo, te mo train er tir. Ng ngar er ngii a experience el ki blo mesiseb er ngii er a ta er a taem el, se kid el taem e ng kmal dirkak el sal mo klou tia kid el uldasu er a, me aika el project er a solar er a chelsel Belau. E mla er ngii a grant el dirrek el mle er Belau el mlo mekar aika kid el bai er a bebil er a beluu er a Babeldaob el ousbech a solar light. E a mle issue a tengilai a klekedall el okerd er Belau el dimlak el mle mechitechut er tia el weather er kid el ng kmal klou a sar er ngii. E a ongeru ng dimlak a kora ungil maintenance, e dimlak a ungil lochotii el kmo se ng kmal ua ngera klemengetel taem e aikang a sebechel el melemolem el oureor el klalo. E le aika kid el issue kom address er a chelsel aika kid el agreement er kemiu el obengkel tia el Barefoot College el tir a mo ngerachel el implement e administer tia el project. Ng ua ngera? E le aika kid el ng dirkak kues aika el specs er aika el solar lights, me ng diak sal medengei el kmo se ng aikang weather resistant, ng diak. Ng di a se er a ki mengedecheduch ngak me ngka el chad er a Barefoot College, e ng mle meketeklii el mer kemam el kmo ng aikang a rule el adhere er aika el beluu er a Pacific. El adhere er a weather, e adhere er a environment. El ng ua el kora, ng dilu el kmo se ng aika equipped el kirel aika el obliil er a Pacific. Me aike, a momes aike kid el dula se ng solar light, ng kekerei el mo er a, ng kmal di mo er a light, e diak el bo er a rua ice box, me a lechub e ng kora mo er a stove, ng kmal di mo er a light er se kid el blai, e ua ngera el di sel light a sebechir el chimo el blai a olab. Aike di mo, there's chimo. One el obliil a one el light. Engdi a kuk mo klungiolel tiang a, aika kora mo klou sel kard e ng mo kmeed el ua a kardel aika el street light er kid er a chelsel Oreor. Me ng diak el, ng di mo er a lsorir e te mo ousbech er ngii a sel blirir, engdi tia mera er ngii a ua el moktek er tia el ureor a omkard a tia el mekeskesel a blai me ng diak el di el milekoi sel klebesei. Kom kmal mo ungil suubii e ng betok el blai a obliil er a chelsel Belau a dirrek el sorir el ousbech a ilal solar light. Le kumes e ng ngar er ngii a chimo er a rubak el mla mo smecher el dirrek el ngilai a kid el light el mei me ng locha er a mekesokes er a blil me ng kmal klebokel er chelechang e diak lomechar a dengki. Me ng kiriu el mo share a ikel information me a technology me ngke kid el Jelin el ngar er a Beliliou. Ngke kiriu el recruit er ngii e kemiu el chad er a bangko, e ng ulemei me ng olsisechakl er tir, le aika mla mo er ngii el oterul er aika el bebil er a stoa. Ng di er a bekikl el omar le ng diak a sebechir el maintain, e. Ng mla kiriu el uaisei el mo ngike el Jelin, e mla se ng kele ungil me ng ua license er kau bo mo kombalii me help er a. Ng sebeched el ngka el call el mo er a air? Ka bo. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau, Mudelong, kau me tia el member er a bangko. A kurrenges er kau el kuk ngak tia el oker e ke me a mengedereder er ngii me ak soak el kora nguu tia el ongit el eko er tir el tia sel domes er ngii el ongit e ng kuk kora di mo er a kekerei el beluu e sei mera el ousbech a ngeso. Di ongit a uasei ng diak el sebechel el mo merous el mo er a ikel obliil er Belau. Diak a dengki er tir. Ng ngar er ngii a obliil er Belau diak a dengki el mo er tir. Me a ker a uasei ng sebechemiu el mo ngeseu el mo provide a ikakid el solar el light el mo er a ikel obliil el diak a dengki el mo er ngii er a chelsel Belau. At the same time, se ng ua ikakid el kos a bo, e a ua bai, el all time a dirrek el ungil el ousolar me ng diak loleknged a dengki. Kam kora melemolem e dorrenges, me a ungil program tiang. Ai, ng kmal mesaul a caller e tia a kot el klou a ultutelel el program er kid me a bangko a uchul kede me kildmeklii a se mo sebeched el mesa a chelebuul er Belau. Me sebeched el kudmokl a ikel mekekerei el tekoi el sebechel el ngosuterir a rechad el mo sebechir el kuk sebechel el klaklangar er tir me a lechub e ng klechad er tir er a beluu er a Belau. E a tia el program a ua el, chelecha el lsekum ng ua el ketengel el mei er a Belau me a Takufa a mla nguu, chelecha ng sebeched el mla mo sebeched el oureor el obengterir, me tir a omes er kid el uase tirka ng sebechir el kudmokl aika el mo ungil. Le ng tiang a diak a bo el, a kuk uaisei kemiu se tia a diak a bo lulebongel el ngeso el mei er a, e ng ulterekokl el sel dochotii el uase ng sebeched el kudmokl aikang, e ng bek, ng bo betok el chad a mei el olengeseu. E ng betok el chad a sebechir el olengeseu er a beluu er a Belau. Ng di ng ua lak sei kid el chais el mo er tir el uasei tirka kid a sebechir el kudmokl aikang, e aika kid a ua el sioka er tir el uasei ng sebechir el kudmokl aika kid. E a uchul a kede mlo kongei er a Tafas, a Tafas a Sadoi a mle nguu sel okeim el telael el 750, e? Oi, 45, 40, oh, 50, 50. 50,000 er a SGP, sa small grant program er a GEF, sel kuk omes er a rechad el diak el government. Ngiluu sel mo mengedmokl er ngka el Chermel a Lius. E kmal mle successful a program er tir. Me ng ngar er ngii a ua er a beluu el kuk ngiluu el mo meruul er ngii el ulekiu a sei kid el ureor er a Tafas el kiltmeklii. Me aika belkul a sesei el kired el mo blak a rengud el oureor, e kudmeklii a ureor el mo ungil, me a chised a oberk el mo sebeched el kudmokl aika. E sel lolekoi er ngii a Kaipol el uasei kemam a Oeaol, sei kid a moktek er a bangko. Ng diak ki mo olab aika el program me ki mo olab el orrurt le ng, a bo dorrurt e ng mo meringel le ng, kid a dengar er a Oreor e mo er a, ng kired el kmal mesterir a rechad er a beluu. Tirke kid el chad el duk ng chelecha el ko er a sengk diak a dengki er tir. Tirke se, ng sebechel a ikel ta er a ungil example, a ko example er a Ngerchelong, e. Ak mo ngar er ngii a chad el me a lechub e ng telungalek el diak a dengki er ngii. Aika kid el chad er a Ngerchelong el ngar er a ua ngar er a Klik me a Dilisor, a sebechir el mo oureor el obengkel a bangko, e kede kudmokl aikang. Ng di ng diak el sebeched el di bangko a mo, a di direct el mo er a di chimo el chad. A bangko a ua el did el mo er a chelechad, e a chelechad a olengeseu er a rechederir er a chelsel a beluu. I see. No, aika kid a ua el kora kedmekill el ureor er chelechang, e chelecha el taem e Sadoi e ak mei el okoang a rechad el mo member er tia el bangko. Tirkang a diak a bo el member, te mo part er tia el bangko. Le tia el bangko a kloklir tirka kid el members. Ng diak el sebechel el uase te mo member, te mo klalo er tia el bangko. E sei kid e ngii a mo sebechel sel me, a lsekum ng tekoi er a bur, e kede mo mesterir a rechad er a bur. A lsekum ng tekoi er a mesei, e kede mo mesterir a rechad. Ng diak ki mo orreked a bangko, diak lorreked aika el program. Le ng diak a duch er tir, me a lechub e ng diak a chimorir el kudmokl aika el program. Kom di Oeaol. Kede di Oeaol. Me a ungil tia el tekoi el lolekoi er ngii. Ng kiriu el uruelii Oeaol el mo betok a mtang. Mo betok a mtang. Me a lechub e ng sebeched el kuk ngubetii a urerir el mo er a chimong. Oile, e le ng diak el ngerang a, ng diak di dolekoi er a rechad el diak a dengki er tir. Chelecha el taem e ng kot el meringel a cheral a dengki. Uaisei. Uaisei. Me sel obo er a desta el obliil. Di milkolk. E ng kmal di milkolk. El lmuut el kmo ng meringel er tir a omechar a dengki er tir. Uaisei. Oi, oi. Kid a, ngak meringel er ngak a omechar a dengki er ngak. Me ng sebeched el diak di momdasu a ikel diak a dengki el mo er ngii, el diak a seng er a dengki el mo. Le ng diak el ngerang, sel omeruul aika el mo er a ikel ta el obliil el bo lousbech er a dengki el, let's say, ngar er a 3 hours and 4 hours er a day, e ng sebechir el nguu a credit er tir a PPUC. Uaisei. E te credit er tir. Le lak e ng di mo aika el meklou el kombalii a benefit er sei kid. Ng diak kudek mo se ng di ngar er ngii a llechul a PPUC. Ng di aika el meklou el kombalii a sebechir el mo diak el harau a dengki, e mla credit er tir, le tir el di tir el supply a power er tir. E sei kiriu er chelecha el omngar er a bangko, e kom mo check er sel regulation er a PPUC. Le lak e ng di mo tirke el merau, e meklou el kombalii a benefit er ngii. Benefit er ngii. E kid a diak. Me a ila kmal ungil om expand e kora kom kora omes er tia el project er a Tafas. E alta ng sebechiu el rullii el mo er aika el ta el obriil er aika el bebil er a beluu. E lak a medengei, Sador, a ngar er a mong e a ta er a mle kot el mo last el ousolar er a beluu a Ngkeklau. E se ak kureor er a PCA er a tirke el mlo oureor er a PCA, e sel ki mo meeting er a Ngkeklau, e kede ousbech a solar. E a kmal kilsa el kmal ungil, a each el household, a one el obliil a mla mo meduch el maintain aika el. sel uchul a seng, me tia el ikel panel, te melemed er ngii. Le ng kmal di one el charm a mo tongetengii a one el sel, e ng mo mekuru ikel sel. Me ng tirka a mlo medengei, me ng te kmal kerekikl, le tia a omeklomes er tir a bek el kesus. O, ng di chelechang, ng di seikid a, ak mo kede millemolem, e kede mla mo er a next step. Ng mo sebeched el mekerdii a, el orelii a ice box, orelii a sembuki. Ng di ng ua blo de stop er sel, e kede mlo semeriar tia el dengki e Sadoi. E dimlak dodengei se tia bo delang er ngii er a ureor. Ng ngar er ngii a chimo er a redil er a Sina el ousiobai. E a leko mle pay a ngar er a 310,000, e te install a solar. I see. E chelechang ousbech er ngii el mla save a thousands of dollars. Yes. Seikid a klungiolel tiang e, ng di kid a meringel el mo soiseb er a chelsel e ng di rechad er a ngodech el beluu a me mes, e tia el ngar er ngii, e te ngmai e merekong e ousbech e kid a diak. Ng lak kirel mo mesisiich er tia el ureliu e, Basilius. Ak kora omdasu a sei a, ta first sel nguu tiang, e sel lebong, e sel first el month, e a rechad a kora ua lak el sal aware er a usbechel tiang. Ng mo sel lorael el mo me bo el kekerei a cheluch el ousbech er ngii el omekard er a lamber er tir, te omekard er a lamber er tir. E te mla medengei el uase tia medel ngar er ngii a lekedmeklii. Seikid a ua llechulel a box el sebeched el tirkakid el chad a mo sebechir el ua el kuk mo ambassador kid el mo er a beluu a sei. Ka bo er aika kid. Osisiu el taem, el sekum ng kuk mo er ngii a next el step el kuk sebechel el mo er aikei, e ng sebeched el kmo er tir me te mei a, el a kom mla mo er tiang me a kede kuk mo. Le sekum ng diak domuchel, e ng diak a sebeched el mo er a next el travel. Aikakid a kot el klou a ultutelel e Sadoi, seikid a kemiu el saod a maintenance, seikid a kot el klou a ultutelel el ngar er ngii er Belau. Kede dirrek el di klokled e kede hal me a klukuk, hal me a klukuk, el mo sel metemall e kede mo remurt, e a cheral a merael el mo er bab. Aikakid a ikel kutmeklii el kired el mengetmokl. E a BANGO a kmal oureng el uase ak mo ikel chad er a bek el beluu er Belau a mo sebechel el me part er a BANGO, me ng mo sebeched el mesisiich a ngered me aikakid el ureor er a chim me a ureor er a beluu a mo mesisiich. Seikid e ng kmal mo mesisiich a beluu er Belau, e kede mengal mo klikid a rua dengki er kid me aikel kuk bebil a telengtengil aikakid el terukung er kid el dosaod el kmal betok e ng di ng meringel er kid a kudmokl. Tia kid a chad er kemiu e kork er a BANGO, el mla mo eaol ngar tia el North Pacific, el kirel aikakid el ngeso el mei er aika el beluu. Ng mla mo kiriu el ousbech er ngii e mengaidesachel er a PPUC el install aikakid el solar er aikel obliil el sebechiu el kemiu a chitiut aikakid el solar. Le seikid a sel Palau Energy Administration a ldu me ng mlo er ngii a milasem me seikid el llach el omekdubech er sel chad, me ng mo sebeched el omdasu er tia kid el ngodech el bedengel a energy el okiu a solar. E ng di se er a lebo er tia el klou el government e ng mlo klou a mondai er ngii. E ng di el aikakid el small scale, e ng diak a techellel a mondai el mo er ngii, bai a sebechel kora kmal effective a, e mereched a ureor a omoruul er ngii me ng locha kired el di olengit er kemiu el kmo me molisiich er tia el ureor el moruul er ngii. E molisiich er a ureor el osiik a grant el, e ng diak el di el remiu er a Sonsorol me a Tobi me aika el chelsel a beluu er Oreor me aika el hamlet er aika el bebil er a state. A dirrek el kmal meringel a ng costly a maintenance er a dengki er a PPUC el mo er aikei. I see. E a omelecha a solar er tir, e kom reduce a cost er a PPUC. E tir a mo diak el dependent er aikei me ng tia a kmal mo klou a ngesuir el mei er a dersta el chad me a PPUC mo diak el omorael el mo er bab el daob e kom omes aike el seng er a dengki el dirk lmuut er a chelsel Oreor. I see. Le ng diak a udoud el mei el locha er a ungil basio. E aike dirrek el lose a energy el add a additional cost el mei er tia el power el domechar er ngii. Aika kmal ungil project me kirir el mo blak a rengmiu e Kaipo, ke mo after a BANGO el uasei ng lmuut el mei a bebil er a grant e. I see. E le Sadoi, ng one er a kuk ki mo omdasu er ngii ngak me a leadership er a PCAA. A se kede mekera kuk mo remuul a ikel cooking facility, a ikel cooking utensil, equipment. el mo sebeched el ousbech a aika el local a rua idung, e le ng dirrek el ngak a ousbech aika el butane, aika el mekekerei. Ng di bebil er a taem e ak mo mechas a renguk er a itekngel a butane e bla kuusbech er a ta el Sunday. E kora di ngak el omdasu el se me aika el, a lsekum di ngak el tang e tia el 23 el chad el ousbech a ua ngera itekngel aika el komi el mo oit er aika kid. Aika kid a dirrek el kora kmal, ng kede kora di dengchokl el omdasu aika kid e kid sel ta el debo er a mechesang, e ng klou el foam plates a mo omes, me kid el hal a mo imur a ilak. Ia, a kuk di uaseng, kired el dengchokl e di omdasu aika kid, e. Me ng sei kid a ta er a, sei kid el solar a dirrek el sebeched el kuk bo el change, e ng sebeched el kuk mo er a rua cooking facilities, me. Kede milekoi a di aika el butane. Me le ng kired el start el melalem a ngasech, le bo di chimo el beluu el ousbech a idung el tia el, aika el idung el lolab er a Beliliou el mei, aika di mo out. Oi. Oi. Me a klou a barbecue el mo out. Oi, kot el meringel a, ba, sel bo er aika el state, e ng kirem el melai a permit e mo melobech a kerrekar. Oh, I see. Ng mla mo kirel a, sel om nguu a permit e bo mdebiech a kerrekar, ng kirem el dolmiawan. Oh, I see. Oh, right. No, sei kid a ta, kia, sebeched el nguu ngka el caller e ng kuk a dikea temed. Bravo. Oi. Okay, me a ungil tutau, caller, ngera er? Oi, ng diak, ak lmuut el mo er ngak. Tia kmal ungil program kemiu a chad er a bangko. Le ng diak el ngerang, kede omngar tia el di free el di el a sils. Aika kom remuul el mo betok el ua ngar er ngii a omekard a light, me a rua olbiil el di de charge e kmal oltuu er a blai. E ng locha kmal mo, kede improve er tia el, kmal mo expense tia el fossil fuel. Ua di improve er a beluad el di okiu aika kid el di free el charge, e omekard a dengki, e at the same time se ng ngar er ngii aika kid el kumes el mla betok a catalog el di kmal otobed er ngii el charge. E a bo lekebesengei e kede kmal oltuu er a blai a ousbech el mo bo lekukuk. Me a kumdasu e tia kmal ungil program el moruul er ngii, me kom outekangel. Kom mo audit er a beluu er a Belau e rullii a report er kemiu el mo er a kombalii el olengeseu er ngii me ng mo sebechel aika el ureor el continue el melemolem. Mo ngar er a medad el klebesei. Kom kmal mesulang e mechikang. Uaisei, kmal mesaul a caller e. Mesulang a caller. Sado e chelecha el mong e a Tafas a di direct el mengedecheduch er a Barefoot College, e ikel kora mo ngelsengesel me a lechub e ng kuk mo sorir a Barefoot College, e ng sebechir el contact er a bangko, e kede chedecheduch el mong. Er chelecha el taem e kede ua bla doidir a batong el mo er a Tafas me ng mengedecheduch er a Barefoot, e tir a lmuut el uaisei, lmuut el ia. Ng di kede uchul me ng soad sei kid, soad sel olemolem el chedecheduch, me te omes er a ureor el mekedmokl, me ng sebechir el kuk ngoreakl el mo er a one er a ta er a trebel. Sei kid a kot el klou a ultutelel el domdasu er ngii er a beluu er a Belau, le kid a kmal kekerei el beluu me ng ak dirrek el di mo mtab aika kid el betok el telengtengil a ua oil, me a ngar er a ngklel a ikel mo diak dousbech el oil, me a kid tia el ng diak sebeched el kudmokl er a Belau, me ng kired el oldurokl. Aike a ta er a uchul e ng olengil a dengki, me a lechub e ng telengtengil a ureor a mera el mo er bab a cheral, me ng sei kid a ua soad el kora ongesonges er ngii el mo. E, Kaipon, ng diak sebechem el ouchais el kmo ng oingerang e ng locha mo muchel aika el project, e alta ng sebechemam el ekong e kora video er kemiu, e interview er kemiu sel om install, me sel uriul el bo lousbech, me ng kora ngar er ngii sei kid el development er aika kid el project. Me ng sebechir a rechad el mo medengei, me ng sebechem el kora ouchais el kmo ng oingerang a kora plan. O, se er a ki mla chedecheduch ngak me tirke el chad er a Barefoot College, e ki kuk di mla er sei kid el stage el kora di meruul a agreement. Me aike kid el kuk komakai el ua lomsodel a se ng mo oingerang e ng omuchel a ureor a dirkak ki bo er sei kid. Me ng ua el chelecha el taem e ng a Tafas a mla agree el ua el bo el organization er a local organization el mo orurt er tia el ureor, el oureor el obengkel a Barefoot College. Me aki dirk kora ngar er sei kid el preparation el mo omdasu er ngii el uase ng kuk mo oingerang e ng mo sel omuchel. Me ng Alii, sel bo lemerek e ng kirem el mei me ko ouchais e update er kid, me kede mo merek el uase ng mo ngera a proceed er tia el project el mo lmuut er sel bo lemerek me ng kora mo ungil. Chimo el project el sebeched el chad er a beluu a mesa er a beginning el mo er a end er ngii me sel end result er ngii. O, oi. Uaisei, aki mo rullii a report el mo er a BANGO, e dirrek el. Uaisei, me a video er kemiu sel oba moruul tia el project. O, oi, oi, me a ungil. Uaisei. Ka bo ng diak a lmuut el somiu e Mister Basilius el. Ng diak, ak di lmuut el kora olengit a ngeso el kirel a rechad er a beluu, tirke el chad el uasei, kmal a BANGO a kmal dirk mad el dmui el mengiil er kemiu a lsekum somiu el mo part er tia el BANGO. Me aika kid a dengua el ngar er ngii el 775-3214, 775-3214, el Sylvia Bekemekmad, ngka a ua el kora melechesel a BANGO. E a ngike el duk me se ng menguteling er a BANGO el president, a buik el chad a Jefferson Thomas. 775-1496. 775-1496. E tirka a kmal di mad el dmui el mengiil er aike el chad er a Belau. Le ng soad el melisiich er tia el BANGO, el betok el chad a ngar er ngii a kerir el uasei me aki bo member er a BANGO, ng diak el bo el member, te mo ouklalo er tia el BANGO, le tirka a uchul e tia el BANGO a ngar er ngii. Me ng kirir el mo medengei el uasei sel debo er a, sel bo de ouklalo er tia el BANGO, e ng mo, a kuk el bebil er a taem e kede di osiik a techall, bai kuk sebeched el kuk olisechakl er a part er a BANGO el olisechakl er a kuk bebil er a chelechad. Aike kid a, e me a lechub e kede oureor el bebil er a chelechad, aike kid a meklou a ultutelel. Me ng di mle aike kid e kora a dikea de kora me kdmokl er ngii, ng di dirrek el uasei a Tafas a ua el bla bo el olt el uasei ng sebechel kudmokl a ureor. E le ng sei kid el iker a mekemedil a Armel Alius, a ta er a kmal, kid tia el kmal medengei el uasei sel klebesei a bebil er a obis a tutang betok a Armel Alius a cheloit er a chutem. Aike kid a ikel belurir tirka a kmal mekekerei el beluu, me sel di tela el Armel Alius e ko tomellii e te kmal ousbech er aike kid el. Me aike kid a kora uchelel a ureor e sel domes er ngii a chad a mera el mo mesisiich, a lsekum a klou el chad a dirrek el oldubech er ngii el uasei, aika kid a mekedmokl e mo mesisiich. O, me ng sei kid ng ua ikel bla ledu Mister Basilius, e se er a uchelel a program er kid er chelecha el tutau, a talk show. Kede kmal ngeltengat er a klebekelel a beluad, me a klisiched er a rechad er a beluu se de cherakl el kudmokl a ureor. El mengikiid er a beluad e dirrek el mengeluolu aika el kuk natural resources er kid. Me a dirrek el kuk tekoi er a uasei kid el, ng sei kid el awareness er kid a rechad er a beluu a dousbech er ngii el ngar er aika el chad el kasisechakl e dirrek el train, ng di kid el di train er kid el mo sebeched el meduch el sel lemei aika el ngeso, e ng sebeched el di kid el kudmokl. Ng diak a di de ngerang, de di depend er a rechad er a ngodech el beluu el mei me te repair, te maintain, me a ngerang. Ngak kmal oumera el kmo se ng aika el bek el chad el ngar er a Belau a betok a members er ngii el mera el well trained e licensed el kudmokl a bek el bedengel a ureor. Me ak dirrek el kmal encourage er a rechad er a beluu el uasei, omngar er aika el chad e bem join er a BANGO, e dirrek el bo dekaingeseu er a kuk tekoi er a ureor, me a dirrek el information er aika el ngeso. Me kom kmal mesulang e BANGO, tirke el officers el lorurt er tia el organization er kid, e sulang e Sador er tia el me tia el talk show. Me a re listeners. O, me ak kmal mesaul e Sadoi, mesaul e Kaipol, me a tirka el audience el orrenges er kid, me a el kmal mesaul el mlo ta el sikang el orrenges er tia el program er kid. E bo knguu a techall e bo kumtechei er a remuteling er a BANGO, e ksal oureng a sulir a rechad er a Belau, tirke el chad el uasei ng chesimer a di nglai, me aki kmal mengiil er kemiu. E kluut el uasei aika kid a dengua el ulebas, e mildung er a lsekum anytime el somiu el klebesei me a lemellomes, ng di sebechir el contact er tir el mengedecheduch er tir el kirel aika kid el, e a ngar er ngii sel tekinged a rechad er a Belau el uasei a demekesai e ng kekerei el ureor a derellii, a debetok e ng klou a ureor a derellii, e kebekakl. Sei kid a kumdasu er ngii el uasei ng ta er a mo dai er kid er a ureor, e a BANGO, lmuut el uasei a BANGO a kmal di mad el dmui el mengiil er a rokui el chad er a Belau el mo oureor el obengterir a BANGO. Kmal mesaul e me a kuk next time.